Shikimthi kiu shikha kipesü Nimpeu Jisü Khristo tsüani. Pano nipela naghi khaghi pepüzü isüna lakhi bishi nongu lo atsa pilipeni keu ado tsükeghuno nilo shikimthi ani. Akiniu shighi new pastor Reverend Doctor Hokheto eno pau staff kije ani lo kümtsü shikimthi ani. Niku kuhou, Kohima kuhou lo kha kemi kümtsü lo shikimthi ani. Ningu putosu kipelo kula lala ngo aghi pinamo. Nongu no ado kivi pesü izüpüzü. Asütsa bolo shaghi pinamo Alhou chepe shilupeni keu ado hipau tsükeghuno kümtsü lo shikimthi kipesü tsüani eno nongu kukhu kighini kivi vecheo no niye. Ithekutolo khimu shilukutsa ghi chema khapüzü alo kipu shi ngo anike ipi asütsa hipau pesü akhomi kümtsü shikimthi ani. Ipüzü ado ighono khonei, ningu hiye kini qo küpütsa ani namu, kuha ani namu, sütsa bolo no kihu. Ina doshulo mina chaghi vecha va in kuho qo ye ti. Azüpu phone ghi kipe peve mtha ke ghi nipu kapütsa pu mina chighi chighi kindolo no ti. Alhou tsa hipau pesü ningu qo khisa jeni ke ipi tishi kümsü ani. Ishi ke ningu atsa pike pe kümza pu ani kemu kha ti. Vijoi ado no ighono kikta keu ku khisa jeli ghi pukela, tipau khisa jeli veni shiani. Niye Chinese ghola keu khani le ti, migha kela ye atsa ghi speech veni kemu ti, nongu pela na ghi ti, ni kümzü lu pesü peni ke pi, ni khuami qo shikimthi ani. Ishi Mission Sunday keu, tipau mission gholo kitila, tipau lo pinani eno ta tipau gholo no ningu no hila kumla langela hi lockdown dolo kitila. Khaghi no ningu report züpe va kemu ti kümtsü lo aghi mono keu ti kitila tishi ningu khisa jeli leni shiani. Ningu kuchou isü ilo shijuni shiani, Mathayo kemu kutache ajo 16 lo ishi hepe pani. Ike ayeghi kümtsü lo ashaye kümtsü lo ulo eno ino kütsükeu lukemi shilupelo. Apu jeku anu jeku eno aghungu kimthe ku jeku no panongu qo baptize tsülo ishi hepe pani. Ike ningu no hili hi ithulu akeu Jisü no atsütsü lo uveni kezülo. Pau pano poghi peghi keu pa kimiji kümtsü tokulu shiluve püzü uveni kezülo. Pano atsa hipau pesü pa khopemi eno pa gholo ighi kemi lo kütüghü tsükeu ningu no ithulu ani. Jisü no ighi pulo keu tipau pau mission tipau tave püzü. Pa ye uveni keghulo kila pano ighi keu pano mla kheve keu tipau no shakhave mo püzü. Pa kümla hipau ye pekishe so peni keu tipau pa khopemi qo lo hipau kütüghü tsükeu ningu no ithulu ani. Ike atsa hipau ye uveni keghulo kila pa khopemi qo, pau küpülümi qo lo hingu ishi ningu kha kemi lo ghi atsa hipau same word hipau ningu lo shikümto tsüani ike. Jisü no pipe pa keu ye ayeghi kümtsü lo pu ashaye jeli timi jeli kümtsü lo pu ishi peshi tsülo. Atsa kivi hipau pesü pitsülo. Khakulo sütsa pesü pitsülo pe pani ike. Jisü no ayeghi pulo keu ye timi amqo lo akeli ke khaluni keghono keu kumo ke. Kishekiphe ke khaluni keghono keu kumo ke. Momu kini mka milkhi, momu kighathimi aloküzü milkhi khaluni keghono keu kumo ke. Jisü no ayeghi pulo keu ye timi ighi aghumlha meghi shena iku akiniu shaghi no mkhuno no pa tsa ini püzü pulubelu keno papelu kela tipau no khaluveni keu tipau pano pa kimiji kehu. Pano itaghi same commission tipau pesü pa khopemi qo tsüpe pani, pu tipau ye ta tipau ningu tsüpe pani. Ike ashaye amqo lo akeli ke kumo kene, momu pano tribe likhi kumo kene, momu pano nation likhi kumo kene, kemu timi kümtsü, sübu shaghi no, metsüghoi shaghi no, huchu shaghi no, kinimi shaghi no, kumlomi shaghi no, kighathimi shaghi no, mbomzümi shaghi no, kuto kemu timi shaghi pinamu timi kümtsü pelo Alhou tsa tipau shilupe masa keu, khakulo sütsa shilupe masa keu pu, pa ye timi kümtsü khalupe masa keu tipau no pa kimiji ke. Ike tighono pano pa kümla tipau ye continue shipeni keghono atsa hipau pesü pipe pani. Khilemu kughutho kivi ne kemu nongu hipau ye piklo masa kene keu pesü pipe kini no ithulu ani. Ita ningu no apostle kela keu ajo tache lo ithulu akeu. Jerusalem lo, Judea lo, Samaria lo, eno ayeghi shikha kutola ulo ishi pe pani. Ike ti Jerusalem lo pe keu, panongu qo lo Jerusalem lo nongu dolu likhi kumqo pe ngo pu nongu no chilve keu, nilve keu, thulve keu nongu dolu likhi no kugha kelo. Ikemu nongu dolo no tipau kuho kumqo luve keu chilve keu pesü kütami lo pipu Jerusalem lo kumqo no tipau kuho kumqo keno kutomo iko luve kemtsa, Kristo timi shiluve kemi, pulube luve kemi shiluve kemtsa, ta nongu dolo iqhikile püzü tishena missionary kishepe pupu chena Judea lo, Samaria lo eno ta tile no hekütsü kumqo shi kumto kile püzü shena panongu ayeghi kümtsü lo püzü atsa kivi hipau pikla pelo ishi keu Jisü no tipau assignment tsüpe pa keu ningu no ithulu ani. Ishi hipau lo likhi kumo pu ningu Kristo no mikha kemi, Kristo timi shiluve kemi, akukuhou association momu organization kümtsü lo atsa hipau penge Jisü ye. Timi lono akimi pelo chiluve pelo. Inimi lono akimi pelo iniluve pelo. Panongu qo pelo pano khakulo sütsa tipau chilu pelo keu ningu no ithulu ani. Ita ningu no Mathayo kemu 24 ajo 14 lo ithulu akeu. Jisü no ishi pipe ani. Kuno kungugha ye kipesü tsa hipau no timi asha ye kümtsü toluveni kemtsa tina thopishena asha katsa la ighini ishi pe püani. Ike tipau kiqi ye timi kümtsü no kuno Alhou tsa kivi hipau chilve kela tile no asha katsa la ighini pe püani. Ningu kümtsü no ishi lockdown shive keghulo kila ningu kümtsü no hi asha katsa la cha keu shikula akhi kümsüve. Ipu ti lockdown likhi kuma akho shimove, timi khoi qhemove, aksampe mokho kile mlave, akibolo msho kile mlave, ti akibolo mdoye ta kim de, akichai tiu sasü kusho kile mlave, apu thivena, aza thivena, akichai ti thivena mu, khaghi toi kumqo cheke toi tishi kile mlave, ipu ighono Nagaland le tipau do ye shomla mtami ningu ye tipau do ghi itho kile mla ki tukhudo, ighono pakta keu tishi shive ke, kümtsü no khe hiye Alhou tsa la ipa ke shipa ke asha katsa la chamtha pi kümsa ke gholo no itaghi COVID-19 likhi kumo püzü, ayeghi kughuta pena, ayeghi kughuta likhi kumo püzü itaghi amlu pasa pügha tsütsü ghuno küzambo kütsava pena, timi itaghi mura kele khakeno chishi kütsava pena, ikemu ithe athikha no pu yetsüni tsüghi kümtsü chukha keu ningu ithulu ani ke. Ningu no kuchou isla jupu, hiye Jisü chamtha ke pi ningu kümtsü no tipau kümsü pesü ngo ake ikemu. Ningu no kuchou isla hili ju ake gholo kila ye. Atsa kivi sü tsa hipau timi kümtsü kimne lo tove kithiu no, kümtsü no shive kithiu no asha katsa la ighini pe püani. Ipüzü ningu no Matthew akemu 24 ajo lakhi no piso keghulo kila Jisü no pive pa keu ye. Nongu no hipaqo kümtsü sholu nani, achighi kepa kümtsü püsü pakta ke kümsü mo ke sholu nani kemu, tiye asha katsa la kumo kene kemu tiye hukuthu ke. Ipu ta hipau tikhau ye khumtsa keu, mijimla keu, shukuthu keu, hingu no aksa aksa sholu na pi. Ike ghengu no sholu na pi kemu hiye tompi ke ghengu no nongu kümla ye kukucho ke. Nongu no pula keu kukucho ke, nongu no akighi chekeu, nongu no akho chekeu, nongu no pulu chekeu kukucho ke, nongu no mission kümla po akeu, missionary po akeu, aye khala alo kümla shekeu kukucho ke pu, tipau ye continue shimla lo. Ado tompi ke ghengu no, kuku shola ghi pinamu atho dalo kine kuku shola ghi pinamu nongu kümla kukucho ke, alo kümla kukucho ke pu mla lo ke pesü ningu shi kümta ani. Ningu no Naga mla mission khetoni chighi phungu keu tishi commitment shipe püani pi. Ike ningu no NMM qo record lo kela latest kumo ke he khetoni nge chighi ta cheu ke ikemu official shi registration shipu mla kemu no mission 1000. Akuko no momu association organization no puwa kina khetoni pungu kela ti khetoni tsügho mission puwa ni va ti Naga mqo ye. Puta khetoni BTM pu mla na pi. Ike that means ningu ti kulo til ki pula pi kecho. Ike ningu kümtsü mokho ye Jisü no pakho pemqo lo piketa Jerusalem lo kumo pu Jerusalem nongu ye akha kümtsü Judea Samaria kümtsü lo pi keu ningu dolo ithive kilki kumo ningu dolo no Alhou tsa kajimo pu kütami pelo ghi chilipe masa keu no pu masa ke. Mla pu masa ke pesi pitsani. Ike ningu no aye kha kütau ye khivene. Ikemu India la likhi no ningu no People's Group amqo hipaqo lo Alhou tsa pio tomo na keu timi amqo 2445 amqo hi jelo Alhou tsa pimpi ke, that means timi million no Alhou tsa chimla na pi ke ningu kümla pi ye kutomo mla ke pa pi. Ipüzü hipau no ningu shi kagha pe, shi kagha pe khive keu shimoni, hipau no ningu kichimi mba pe khive moni. Hipau no ningu ye tava akene kipi kümsü moni kemu itaghi alou shimla masa ni, itaghi alou shipe kha masa ni, kütami shi kümta masa ni, kemsü ningu missionary kutomo pu masa ni, sheniu kukho, Kohima kukho ghi, akho mi kutomo no missionary pu akeu lo ni kukho ghi, akighiche shipüzü pu ani, pu missionary qo pishe ko mla ni. Ikemu ishi missionary qo pishe ko no mla ni kemu, ningu itaghi kütami shi kümta no missionary biti pungu mi qhipe masa ni tono tavene akipi kümsü ke kumo, ningu kümla pu ye continue sha masa ni ke. Ipüzü ningu ye Alhou kümla mla kepu kutomo ani, Alhou no ningu assignments pa ke tipau shi kümla sani. Akukho lo hikime kutomo ighi la keu ye, akukho lo kinimi sha keu ye te, akini kukhon keghono development, kukhon keghono property, kukhon keghono mo püsü missionary kije pu la ange la tipau kukhon ke tipau no khuta shi masa ningu ye ke. Alhou no kimiye no, ni kuko, Kohima kuko ye, ighono Alhou no kimiye no kijimi kushimi kutomo ani, kinimi kutomo kutomo ani ke, kutomo no Alhou kümla pula azükini shi, aküpülü shi. Tsa cheni pu vachena Alhou kümla pakta kipe kha cheni ighono amlo kikha cheni pu. No missionary shila keu no ni ighono feel proud. Ni te ighono imlo kikha cheni ko ngo no ngi sha kümla kipi pakta kimla ve keu no Alhou jaje shi skill ki kumo, i jaje skill ki kumo, akuko jaje shi association jaje shi skill te pakta keu mla va tsa ke ighono Alhou shikimthi ani. Ikemu itaghi missionary alo iqhipe peni shiani, Alhou kümla pulo, missionary kümla pulo, kinimi no laksa nge, ni khomi komo kipi pipe kilo khomi kümtsü pila na kano no ku khemi contribution kela chipa Alhou kümla transfer shiani. Arani chighi msü no tono, kini no pana lono laksa ghi mno, arani chighi zani tiye ningu kümtsü Alhou kümla pulo sachi pesü ngo anke, no kibo ghi mission la ilo, no ghi missionary kibo shipeni shiani, no ghi missionary kibo mlo chasü peni shiani. No na kene akana tsümla namu wa utsa mgha shichagha iti tsüni tono ka, yetsüni tsüghü mtsüni tono ka, atsa wo lokho jeli mtsüni tono ka, missionary sala akhosa peghi, missionary sala atsü peghi, awo peghi na chena, akho lo sü masani, missionary sala aphe gho masani, sweater gho masani, yeshil chekemi la, ema isi dolo ye, timi kümtsü na pakta ke creativity shiva ke, kümla lo ke pu, phe kime la kutomo ange chena, noghi no kibo ye missionary kibo shinke ghono tishi mla masani. Aka kini tsümla lo tini ma tsümla lo kemu akighini. Ighono akhoto. Eni atsa la ado khanda, momu khanda lakhi mission mo, ono akighi shi mission, ono akighi shi momu. Week lakhi la, atsa lakhi kope pu ni mission, ono akighi shi, ye tiye ighono akhoto keni. Akighini contribution shakeu tighono akhoto ke. Tono ni khom qo pela na ghi nongu no tsa keu lo, mla keu lo, kughutho ve mono itaghi hingna lo shi mla puza lo jaje shi tsüpeni shiani. Akukhom kümtsü pela na ghi, kümtsü pela na ghi mission lo thosümo mla peni shiani. Nino kukham la na mla kila chi mla peni ke. Ni tipau pesa kom kha okta la. Ni shi ni lockdown shebzü. Akho shi mla ve na mla ghi mesha kis khodolo. Ningu lockdown shi hapta dala kim tomo Naga mqo sümqo achughu kha va pi kuthuve. NSCB no ye Naga Student Union ye timi ashe kümtsü ke ghono pakta keu union no pusani namkha ke bono ave save keu ningu no. E ningu Sim Student Union no Sim Fellowship Bangalore khabzü ni simi ningu no julven ke bu ningu meeting shibzü tishena ningu akapko shena ningu. Akuko shimo ve kemu ningu online lana ti akho shakilo no donation ho shi. Chiro suggest ningu no offering ipo donation shike ola kila ningu 1000, 30,000 sho khathal ke. Ike tipo khabes ningu akamla shi thike mu timne ko kithe ti ko kitha ve ke ongna ningu ye. Akuk phukhu. Ire ningu no niku ko no lakh lakhi ningu tsu tipo ola no hula lana ningu lüthuna association ningu kupu tsubzi ningu shi ni simi. Avesa kemi akhe biten lhota chetoku ino report tsüve kelo iti shighi hingna ghulo kemi tini that is veki thigho kupve kela akhe biten lhotoku tache, lhota chetoku kupulu. Ipu itaghi ishi simi wen kemi akhe bungo no shighi vecheghi shi woke tipaqo kümtsü itaghi ni ampe no ningu ampemi qa akho ampemi ngo union ampemi khopu ningu azü timi lakhi la letter kini khapesi tsüpe shi panongu qo tsüpo. Ningu hile Nagaland la Naga king küthü thive ke hila khove kemu ning akithu vika ing sükmo ya pa zana space lab ke ona ningu. Kisheku shi biza shana space bizi daghi simi apu kini akmo gole pepe ke tipo kama la expenses kümtsü ningu na chipu tsana tsipelo. Ena itaghi kisikini shakim ko kupula achuka akusha hije kape sülke. Ishi ningu no himla lau ke, ningu no mla lau ke kumo ke, ningu no shala ke kumo ke, nongu no akukpu tsümo ke, ningu mla mla nche. Ningu no pügha na mo, hekime kha ke ba pügha mla nche ke, nongu no akukpu kivi tsükeu. Ni kuko mla kukela ni ghi azar lobdi lobnge ni kuko mesna bi kumsa ke. Ipu ni kha te full expectation lo ngwa kela lakh lakhi dulke ti SMS ke me bakham ko be kela lakh lakhi dulke ni no rupia ka sheta ni kho be bu kela ka chim ka ni pula mo ke. Zoom lo shi bu kela lakh lakhi ke iba kham ko be ata lakhi aya la ko ye sungo. Akchikhi pu chena, alo shikimthi. Kokhanya na akighi shipu chena, ni qomi qo la, ai ningu, ni ko na, lakh lakhi sipla, kümsü na alo kivi shipu tipau kha pesü ningu. Hi ningu, hula la na kupu kha pu ishi na alo kumla pakta kipe khol pu, itaghi ningu yamla phi ke, kemu, nongu lo ishi, ajo aje kivi shi sikhi gholo alo shikimthi ke, pu hi simi hi akhepde na, lhoto che toku kupu ke gholo, pana lo tsolo tsini kena ningu gholo kuha ange tono, enroll shipa pa ange tono, hiji hena ningu gholo mtha. Aku kuha mtha union mtha ke. Ikemu ishi pana ngure call shipüzü ivila pastor ighono shikimthi ke. Nina akivisha kila nongu mtha nongu union mtha ko mtha ke mission na vesa kila kuputsi ke ighono shikimthi ke pike pana ngo chitsile. Ipu itaghi government 10,000, 10,000, 4,000 sikeu lo. Pana lhobdi lhobung no chighi saje, süche mo mthe kemi ghi chighi saje, süsüpu sheno, hami wo kemi, wa ngo kemi, wa ngem te shike. Ningu no, kümsükeu no ningu ye alo kümla tipau mla khala magha shemu hikcho pa alo kümla mla lange bzü. Hi nongu no akukpu kivi tsükeu, akighi chokha kive chono ishi alo kümla, pakta keu mla bzü sim kümtsü no alo kivi shi, wova, eno sim kümtsü no ave samo no ngol ke ishi pe bese akho kümtsü la plan ke nongu kümla kivi po ye. Tishi pekla penshani, kughuta penshamo, ibzü itaghi continue shi alo kümla mla penshani ibzü, ata piki pe kümza pani, khake pe kümza ma khange ma adona ighono ikhone kipo pesü, ningu qo la küsa jela ibzü alo no, ado kivi ka khetsü bzü, itaghi ningu kushol kivi shaye, agina kini kana, alo tsa küptsa ke gholo ni po kümtsa küsa jela ningu ishi adona ikhone kipo pesü ningu qo la küsa jela ibzü, nongu kighini tamo ningu khutsa ke gholo itaghi, tishi tamo ningu gholo ningu khutsa peni ibzü chana ningu qo kümtsü küsikini shimo, te küsa chilmo, kuve chana mo, aveksa sa chilmo bzü ningu gholo, kushol kulpu shin no lo pi alo tsa pe pesü, eno kümla lo kela pesü akho kümtsü shikimthi lani alo no kümtsü kümgha tsü peni alo she.